Yemo aseyemo kurwase kanise yuo nincho twegokie na gusanga nabararia bandizi TV gochakira chinsa 10:30 weekend yemo ya Maragoba. Asamaria tangoro kwa Edward Mongale, chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitariki 3 ngo baharigania abakristo bons n'abana kwaya baito St. John Paul II Oroboti tocha sobonge agar tusanga Emisa ilio togendere kurandia injili Uwase kanisa Oroboti Catholic Church Mseya Kisii Parish Emisa Jumapili live imeyandizi TV obwansu womugusi.
sisi tukapata ukombozi. Mwiteni kwa imani, mpeni shida zenu, yeye ndiye Mungu muweza mambo yote. Ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Tumtegemee, ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Tumtegemee. Anatuita sote tumfuate yeye, mizigo yetu yote atatukumbushisha. Tumfuate yeye popote pande zote, tuombe kwa imani, hakika tutashinda. Ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Nani aliyekemea mawimbi yakatulia, katembea juu ya maji kwa uwezo wake, akawatikua ng'ombe wenye ukoma wote, na wenye kupooza wakapata kupona. Ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Tumtegemee, ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Tumtegemee. Nani aliyeandaa chakula cha uzima, akawapa mitume kwa ukumbusho wao. Pia akawalisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Ni Yesu Simba wa Yuda, ni Yesu mwana wa Mungu, uweza mambo yote. Tumtegemee. Mkombozi Yesu, njoo zote, Samia kwa furaha. Mkombozi Yesu, njoo zote, Samia kwa furaha. 1 2. 1 2 1 2. Samia kwa furaha. Mkombozi Yesu, njoo zote, Samia kwa furaha.
Samia kwa furaha, Ee mkombozi Yesu, njoo zote, Samia kwa furaha. Alright kabisa mbuyamono sana na nendezika kichinde twaumeranire ase omurobere w'Emisa Jumapili na ndere mune butambe
lero tole ase ekanisa yaitu ya Oroboti Holy Trinity Oroboti rano tole muna tuwa batebetinga no tole kurboniga mpaka enseyemo ya Maragoba aigana otokonyora amaigerio buna tokotea butambe naboigo twanyora 5 amatingu imeyo umoroberio Emisa Jumapili mnere kawaida Mokogoti Joseph ukobatenga karibu mwensi asemole mwarurase bisasi mero mwarurase chichumu ya mole nyomba gabwo aseigo karanzo ike otoerere egere tuchikonyora linganire Nyasaye na kurwa roto nyole amatera 5 amatingu na nyuma turachaka kende gyonsi tigatwebeke asomanene aselitalia tata elio mwana alimo mtakatifu amina masoge Maria waichoire neema Mungu nale naye kwanyole negesio wabakungu bonsi na Yesu mwana wendeo nale negesio Maria mtakatifu na Nyasaye tusabere tunabasali bono na sekera kiukoito amina wana basta na somwana na somo mtakatifu unabwalenge kale bole bono burabe miaka yonsi amina wana basta na somwana na somo mtakatifu unabwalenge kale bole bono burabe miaka yonsi amina mwana mbuya mwana sengenje kwabere mu yachinga kichonsi ya mwana sengenje twikira mwana Nyasaye asekisa simuru kyao ya mwana sengencho ya bionsi na onsio kotokora lituko guchia selinda mwana unatoko chaka to chaka munaye nakuba mwana tokora tokora munaye obonene tata Nyasaye nenuko boywe ayeweka ons twasabire wetera sirtiri Yesu Kristo oyoro motorito asiritiri tata no mwana mtakatifu asiko karibu sana lituko lya lero buna nabatebye tole ase Oroboti na otochikonyora Emisa Jumapili korwa nabali batu batia ase Facebook Ndisi TV News digital YouTube Ndisi TV News nabago nabago to tweet @Ndisi TV website yetu www.ndisitv.net namba no era se screen ya igoro gabo 0792192834 nabago to SMS oteberonga iwashiriki njomokoko tinondega igoroboti igonde na Holy Trinity chumuia kwaya asitoko chikonyora lingana aliyo mwanene nandi munere botambe otoko genda ase omwalimu egera lituko lyale muna twachakire machilio anyara gototebya nga nara lyaya lituko lya lero ebibilia yale gototebya twirane ase omwalimu atotebye nga nara lyaya atwaleganitie lituko lya lero tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo. Samia kwa furaha
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Bakristo baminto oyo no mukubyo mutangani bokwe bwamagoro yokweyarigania tubwate mekubiene egere Yesu Kristo anyare kwiburu ase chinkoro chito ase igo litukoria rero tuguchaka amagoro yaiga yokweyarigania nigo tukubuligwa tonyare kwibika buya ase ng'encho amatuka yaiga naro tutagete omwana iburu ase chinkoro chito osoma kuri gutangani kuguchikuru ase Isaya nigo gogotukurera ng'a tonyare kumwigena Nyasaye yomo sing'encho baria barwete ase obosomba nerituko ritangani bakoigwa ng'a Nyasaye oito no yomo tumwigene na nabo turagani atoe ogokonya kurwa asale no soma wa kabere tuchikoigwa kurwa ase riro ria Paulo cha saba Korinto Paulo akobairane buya ase nema banyorire chinemechi gatokonyora na chichiria kirenga kituguchaka ama somaito gosekara tuguchaka Emisa nero tuguchakira enema y'omonguru itu Yesu Kristo ase abakorinto bayabwatire buya na ende Paulo ni gakobairane buya na soma kuri gwa gatatu ase evanjiri Mariko agotukureranga tunyare kolendana gotarara ese ng'encho ntitumanyetie nerituko eli omonene akwirani oboruti bwaye asigo twebeke ang'e etuguchikorawa n'omukatekista George Onyiego korwa ase center y'Oroboti nikwaye gochigotora nigekurukwa obotatu obotagatifu korwa ase Oroboti ase igo bono iga tokwerigereria nchamo naye twebeke buya egere tuchake ogosorora kwirituko ria rero ase rieta ria Tata nerio Mwana nerio Mutagatifu enema y'omonguru itu Yesu Kristo n'obwanchani bwa Nyasaye Tata n'obomo bwa Moyo Mutagatifu bene inu mwensi bakristo botambe nigo turi abanyabibe seigo nainde tuchaka ogosorora kwirituko ria rero tukwirigereria na itutaribika ang'e seng'encho bono twaikire omokubi oli bogochaka amagoro yokweyarigania twirigereria ime chinkoro chita twachire bogeka twagoseire abaminto twagoseire Nyasaye amo ne kanisa engima tonyare gusaba amabera egere tukurugosorora gwitu kumubwenere Nyasaye na nchire samaisa Nyasaye omonyanguru nasemora baminto na inche nasalirie mono asokolengereria samang'ana sogokora nogotakora nasokomocha kwane nasokomocha kwane nasokomocha kwanokonene nainde nasoroira asumali omutagatifu omwesiki abamalaika n'abatagatifu bonsi nainua abaminto monsabera somonguru Nyasaye ito Nyasaye omubuya twabera turusie ibe baitu aturayucha sobogimo obutakoera Turumie,
to sorore aenya sao munyanguru ayolen soko yubya bonsi roratu achakire amawaraya gayo kwearigania toko sabana ukuburi uchulie chingoro cheito no bwanchani bwao ne chinema chinyinge elio olende na kuyakini amayonsi ayale ime yaito na asogo tomentere bisyo byao botambe togo sabaya iga goitira Kristo Yesu oromonguro ito. Okosoma waito gotang'ani korwa sebuku ya Isaya 53 ichakira omustari 15 rimo goikoyo 15 nande tosoma 54 tuchakire amo goika 3 nande tosoma 5 aye omonene naye tata oito Ibrahimu tato manyete na Israeli boigo tato manyete korende aye omonene naye tato oito omoboria oito korwa kare nario erieta riao omonene naki watotigire togosaria na gotiga chinjere chiao aye wakorire chingoro cheito chiabeire chinkong chitari gokoiroka toiranere ase eng'encho ya abasomba bao na ase eng'encho y'ebisakubire omwando oo aye omonene naki otari gotandora igoro oike gochainse erinde ebitunwa bitengechiwe ase obosio bwao nigo yarenge koba buna omorero ogosamba chinsagia chiemete naende buna omorero okoboria okoberia amache naigo ogera erieta riao rimanyekane ase ababisa bao n'abantu bebisaku batengechiwe ase obosio bwao aya nigo gwakorete amang'ana ogokumia totakagerete ng'anabe ogacha inse na ebitunwa bigatengechiwa ase obosio bwao nonya nabo igo aye omonene naye tata oito intwe nigo tore esike naye omokori chinyongo
intwe twensi nigo tore emeremo y'amaboko ao ring'ana ria Nyasaye. Wimbo wa katikati maneno kio ni mstari wa 3. Maneno ya kiitikio: E Mungu uturudishe, utuangazie wako nasi tutaokoka. E Mungu uturudishe, utuangasishe uso wako nasi tutaokoka. E Mungu uturudishe, uangasishe uso wako nasi tutaokoka. E Mungu uturudishe, uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Uamshe nguvu zako, uje utuokoe. Uturudishe, uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Uangasishe uso wako nasi tutaokoka. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi na utazame toka juu uone, ujalie mzabibu na mje ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. E Mungu uturudishe, uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Mkono wako na uwe juu yake, mti wa mkono wako wa kuume, juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe na tutalitia jina lako. E Mungu uturudishe, uangasishe uso wako nasi tutaokoka. Awasoma gwa kabiri nigo gukorwo ase riruga ria Paulo mutagatifu ase Abakorinto. Abakorinto yeritang'ani tusome yemo chapter yemo tusome 3 gwika kianda. Obuya baba ase muri na omorembe bikorwa ase Nyasaye Tata oito na ase omonguru oito Yesu Kristo. Butambe nigo nkomwakera Nyasaye ng'a mbuya mono ase engencho yaito yaino na engencho y'obuya bwa Nyasaye mwaetu ase Kristo Yesu. Ase kera enchera mogate nenkigwa ima ase asare na chinkwana chionsi ne chisemi chionsi buna oborori bwa Kristo bwabekirwe chinguru na nere obako
obakongirie goika omwerio erinde timocha koba nokomocha ase rituko riria omonene oito Yesu Kristo rituko riria omonene oito Yesu Kristo Nyasaye nomwegenwa oyo barangeirie mosoe ase obomo bwa omwana oye Yesu Kristo omonene oito ling'ana ria Nyasaye. Mwanasi Nyasaye. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. E Bwana utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Haleluya, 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 haleluya. Omonguru abe nainwe ogosoma kwibanjiri ntagatifu munayarigetwe na Mariko omutagatifu. Mariko egesiria 13 mustari uria bwe 33 mpaka bwe 32. Ligereria Lenda saba ekiagera ati mumanyeti engaki elia indiera nyare koba igo engabuno monto lekogenda esabali ensengao konyotigire nyumba yaye oire abasomba bayo kubwa na kero monto emeremo yaye agachiko murendi bwegesieri arende lenda boigo ekiagera timomanyeti ekero monene bwe nyumba agochigocha gose magoroba gose mbotuko gati gose tuoni gekobuga gose maambia tacha basakore abanyore mwararire na elio nabatebirie inwe nabatebiri bonsi lenda enchiri y'omonguru waitu Yesu Kristo. Eibe bitu byaberugwetera aseng'ana eyega y'ebanchiri twaigure. Abana ba Nyasaye twachakira amagoro y'okweyarigania ase igo twasiekire omwaka oria orenge mwaka A twachakire mwaka B omwaka okabere ase ekelisia nase amorokereria erituko ria rero twaigure Isaya ako abayahudi ogosemeria ng'a litang'ani kabisa ekero baigure na bamanyire ng'a ntubwate omonene oito okoruku tata oyomo na nere Nyasaye ase igo tiga tosemeri Nyasaye oyo iga twanyorire na tosemeri ebiegu ebinge korwa asare ekero twarenge gosaba Yahudi barenge ase obosomba mbabwate chitang'u chinyinge ekio chiabakorete bagatwara chinkoro chinkong'u chinyinge lakini bono bairanire bairwo gosemeria ing'a tata Nyasaye oito nere oyomo na nere obotamiro bwaitu kende yonsi tuchikoba togokora ase chingaki echiga twanyorire amorokereri korwa ase Isaya n'echingaki chingiya togotwara gosemeria
batwara ebirero gochia na bono iga bana bakoreta amatemwa mwana oyomo oyo nomugano nkoba omwenge mwana oyomo akarangirwa na musubati omwabo chi Nairobi chinga kiechiga nchiria chinetu wake ase chisimi chiko lima akaline gari ikanchire gasareka kero yasareka ikairige kakorosigwa noyo musubati mwabo gamuganyita ali stage ya Nairobi akaganya egari ikarosigwa ikaera guchimogoroba kakogende para guchi Nairobi esire goika egesunte kiabwatire omusubati oyo igo ore omunyaruka okorira amatemu aye okogenda musubati mwaba Nairobi agatwara chitangutangu agaswakurira gakurira musubati orenge nsemu bwata abane barongo nera abana aba bamusumbuite akamotebi akitia kaganayo kombwatira omwana oyo yomo akamotebi nabongo kubwatira lakini gombwate emechando meya nkoro yane ase ngencho ase nkogenda tinya manyeti musubati ominto nale uchikorora undangereti uchi Nairobi bwango nakoleta amatemwa bono ndoche nga egesunte tinguche kunyara kamorora musubati obomwa bwabana babere barongo akamotebi takulira nabatogo ko bararo nje Nairobi menyete musubati bakagenda no musubati oyo igomo kukulira paka stage bakanyororio omwabo oganyiro orosire ochire nyumba tumusibi Yesu Kristo igoro chekera achire nyumba igoganyiro omwana omwabo no mwana oria oyo bone network igesirete yechisime chitobwate bakunyara kuwasiliana aigase baikira Nairobi stage musubati oli bwabana agaika akamotebi nincho tokoburaro aika mwabo bakamwenda era kalibya kera arageira igotire omo sacha bo mochioria omokungu oyo igoye bwabana akamotebia mogeni oyo igwa buna asari gochia lakini hotelire asengencho egesunte gari atusalikira kware kwenda mwanyara yo mwena igo musabere asarare mambi gose na chanyoro omusubati omwabo omurangiriti musachuli nera akora bya akagenda agasaba oburaro aiga sagusaba oburaro omanyano oli akamotebi nabotogo gokonya akamotebi yo mogeni ali ono abana banyasaye omusubati oli okurwo oburaro gali se family eli okurwo oburaro ko bagochigosoka bakanyorongo omwana oli baganyete stage nero yoretirwe ache gusabirwa oburaro tumusibi Yesu Kristo kwarere bono bwamatenga egento keri kwaganyete ogosemeri kuri kwabwate igogocha gwikirana engakiomo elio naki Paulo agotwaremeringa chinga kichiapa atisi motwanyorete chinema na chichi toko egu butambe buna tocha Emisa gusogosorora twatebunge nema yo monguru ito Yesu Kristo no bwanje ni bwanya sai tata no bomo bomo yo mutagatifu bibe na inu mwenzi na inu mwaira nilikuruense moye ino echi na chichi nema Paulo akoremia abakorinto akobatebinga nege nire kimwanyorete mwasimegite imeye ino nekiengencho ekero kere kiengencho na inde mokerende mokiegerere egere tunyari gotobuki obogimo oboiga buya na kienchirie gototeberinga onyento okurenda korabe gwasundukira keigo buna baiseke bali 10 batabwate chitaya maguta aisaine bachite bagasiekererwa nigo konyoranga emechanda egogosoa twatebigunga titukoliria igolire ange mono elinga buno omwibya gocha kutusakura aindo tebiringa toba balindi buna bali bakolenda chibengi bakolenda buna toba sekonyora kuaralire buno okurara tugocha konyora waikiranirie okolenda kwao ase igo bana banyasaye ogosaba gweito ogosaba kwana asemore kolenda tuchake kuyaligani bono ya Yesu Kristo gakoiborwa chinkoro cheito Yesu Kristo gakwira ni oburutu bwa yeli akabere tonyorenga into bwatengeria
Tumusifu Yesu Kristo. Na kiago to asirago to tebi ngalinda na enda na abatebi kora ngaki tenda. Twense to kulenda. Na boto gutabo kibia toros chinkora chito ase tuarenge bogeka ase to kuomana uchiga iga mangana mange to wata familia chito tunyare ko yasibia egere tumubwenere Yesu Kristo ka koirania tuchikorra Nyasaye yo iga Isaya to tebia Nyasaye bogo semelia Nyasaye tuganetie achigotoa ayara mange kurwa sale asichinga kichiga kuba sabira ayara maya Nyasaye to seseni na enda to egerere imekubye yatigaire tato gochibosio tunyare ko yekora asichingira chire chinyororo. Tumusifu Yesu Kristo. Na nchire Nyasaye tata mwana yo mama imomo nguru ito akaberekwa no moyo mutagatifu usuletu na Ponsio Pilato okorosi wa kweibe koroka komobere chisara chabanchi ona baminto twatenenire busubanya sao ito oyo tokorire ko babagambi goetera ase batisimo emeremo ya ito korengana no kurangire uwaito no kubasabira abantu bonsi nako yeikeme chando yabo ase Nyasaye yo igabwa mabira twatebigwe na bono tiatwikira ni emereme iyo una bono tugusabire ekelisia ito abaraibaye abakristo bonsi nga Nyasaye gokea omorembe na gukirenda na gokea chisemi n'obung'aini ase ogokana ebibe ekero twabimanyire tunyare kubwenera rituko riria na tubwenera oburuoti buri bwaye omonguruoto igwe Nyasaye itumia tuachira sole vile viga tualetire sara ya itase nyumba yao monene asenge nje tuli abaikiranu twasabira mabira otuabere otechine macheo chitokongi kigima mono chinga kechi gatometa sobiko bwense amatemna manga itana ina chi family cheito amatemna manga itana ine ase tomenyete yasa otuabere na ndo tugitere butambe kubwa mono twinyoire abana babo batarakumanya obaligane Nyasaye na barabwo bakune elibaira nasi nyumba yao banyara ko batukubwatirana chinga kechiga togende ko batukurienchera yokonyole esabali gocha soro monguru toiwe Nyasaye itumia yamanaseke ukiobogima yamanaseke ukeritukeri yamanaseke ukioboteri aigwato chorete togokorere turandie enchiri ya asensengima eri tokobwenere ase obokoreri bwaitu omonguru otoigwe monguru koranche Francis nga Nyasaye anyare komwachisemi chiokomanya ekirikia ase ekelisia naende amo echinguru chiogogekong'ia ekelisia ito omonguru otoigwe tosabera omoepiskopi oito Joseph Mairora okemwa nga Nyasaye amo echinguru chiokogendereria ng'ana eye iga ase parokia yaito ya Gusii omonguru otoigwe twesabira abatwensi twasangirekanira iga ase nyumba ya Nyasaye ng'a kera rituko togenderere gusaba na kubwatia amorokererio ya batumwa omonguru otoigwe aye tata bwa omonguru oito Yesu Kristo aya nara amang'ana na amasaba aito twakoereirie omogoko no korora ng'a twamenyire obokristo bwaito buya ototegerere na gotwabiria twagusabire gwetera ase Yesu Kristo omonguru oito.
basima naenda asogotokora abatagatifu. Omonguru tata omutagatifu nkwarwete omwana oo koba omonto okoba bantu asenda ya Bikira Maria gakwasa omusaraba okoba ebibe byaitu niga abogete korwa asogokwa naenda atoe omogoko oigoro. Monguru tata omutagatifu nigo togogwakera buya asogotoa ekelisi katoliki asogotworokia enchere kogenda igoro. Nigo togogwakera buya asogotokora abana bao n'abantu b'ekelisi ase risakramento ria batismo. Nigo togogwakera buya asogotoa amasakramento apendesia na Eucharistia. Omonguru tata omutagatifu omwana ong'achie rituko erimo n'obosiani kogambia abagimana bakure na kora abana bao gochia asobonda bwa igoro biyamo nase Nyasaye. Monguru tata omutagatifu nigo tokonyora ebigeni bitari n'omobaro korwa ase ore boire titokonyara kogwakera buya n'ogoisaneka ase igo. Nigo tokwebeka amo n'abakristo bonsi b'ekelisi kiao bonsi igoro n'ense iga ase ense iga ase omoyega bw'obosiani bwao nogokogombia n'omogoko buna bono togotera. Nyasaye tata omosasiroti n'abakristo basangirekanira ase emisheni na ali ase chisenta chaitu ase banyore emisa rituko ria rero nigo bakorugocha asore ekeng'wanso kia emisa ase ogogwakera buya titobwati omosasiroti aiga rero ogokoa ekeng'wanso kia Yesu Kristo ase igo rigereri gocha ase tore n'amabera abarigeti mono goika ase emisa na otoa ebisio buna baria bara ase emisa tigabebo. Nyasaye tata oito nigo kwa abana bao omobere bw'omwana oo obe endagera y'emioyo yabo na intwe nabo toganeti mono tonyore Yesu Kristo ase komuni ntagatifu korende musasiroti taiyora toyoe twagosoroire tiatonyore ebisio amo na baria bakonyora komunio ase emambi eye na otoe asobwangori baga riokoigwera emise ntagatifu tigabebo. Abana ba Nyasaye niri buya tumubwati Yesu Kristo n'amang'ana aria atworogetie na inde butambe twababa igweri ase okorenda ase gotiga toire saleria Yesu Kristo arogetie abatomu baye togoteba tatu itore igoro rieta riao risikwe obonda bwao boiche ogwancha kwao korekana ensa igabuna igoro otoebo n'endagera yaitu yabono unanto gotiga bagotochegia tobase gotobeka sogotemwa ineo togoberi kurwa soe bwensi
Monguru twagosoroiro togoberi kurwa asobe bonsi na asobia bwao to omorembe sama tukaito sama abera ao toginge kurwa asobwo bonsi muna toganyete no mogoko asogocha kumugweno ito Yesu Kristo. Monguru ito Yesu Kristo gateyo batumu bao na batigeiro omorembe na bairo omorembe one turigererie ebibe byaitu kurenderigereria uwanja wekirisikiao naende to omorembe no bo mububunda bwao asomenyete emiaka n'emiaka yonsi. Morembe bu monguru obe na inwe mwensi toenane omorembe o Kristo. Tosorole Nyasaye waturagiri n'ering'ana ryao litagatifu tugugusaba ng'a tokonye butambe kurendana gwatore bigeni twanyorete kurwo twabatise twe twasabira yo gwetera Kristo Yesu omonguru ito omonguru atoseseni toteba amina aturinde kurwa asobo bibonsi aturae gochiase obugima bwa kare na kare Kenya sa omubi byonsi atosesenie tata no mwana no moyo mutagatifu togende no morembe kumwanja na kumwereri Nyasaye butambe ogosorra gwitu kwaelire moseseni we. Oroboti Nyatieko. Two. Alright kabisa mnyamono sana muna nabatebi ngana na matera yaramaya kabisa ande mnyamona onsema mwalimu chocha nyalire goto alingana lya lero natumatinga itole senti mutakatifu John Paul II Oroboti Center no tolega iga lero tukonyora atano amatingu imeyo muroberio w'Emisa Jumapili na Saint John Paul II Oroboti Center. Chinsa chiminyoka kabisa tiga togende samatera yeri tukolia lero nandi muna manyete nga matera kurugaiga Oroboti na matera raya maya kabisa kurwa YouTube munya manyete ogotera gotangani ni gokorunga omorembe ogotera wakabere no gokorunga nintakutendea nini ogotera kwa gatatu indio siku ogotera wakane Maria ogotera kwa gatano toire ebigeni nyuma tutaragenda
asa materayo tigatura na ase studio kidogo tonyorogo tera okomokuru ase studio korugabwo tumanyaga soa atano na mno maite botambe kuraba boli tura maswali abera atatu iga botenga ibaikire asa materabo studio kidogo.
sisi wana Utatu Mtakatifu kutoka kanyimbo ya bise. Tunamsifu Mungu Baba na Roho aliyesomea msimamizi wa kwaya yetu. Tunamsifu Mungu Baba na Roho aliyesomea msimamizi wa kwaya yetu. Yesu Kristo tumepatanishwa naye Mungu Baba. Kwa nyimbo zetu tutamsifu, maana ndiye Mungu mkombozi wetu. Kwa nyimbo zetu tutamsifu, maana ndiye Mungu mkombozi wetu. Sasa hivi sisi wana Utatu Mtakatifu kutoka kanyimbo ya bise. Tunamsifu Mungu Baba na Roho aliyesomea msimamizi wa kwaya yetu. Alright, kabisa mbiamono sana. Hamatera moya kabisa muna nawate abirero tuligaiga ase yene esentinya yoroboti. No tuli tukulia lero tuchikonyoranga atano amatingu. Already babwata atano amatingu na mangale lakini tukatura nyora ali atano amatingu na nyuma tutarachikogendera. Chairman no wale, vice aye no wale, secretary no wale, omoga jiji ni bono wale na bande bono igo tigaturanyora chairman etotebindie kwa ya chagete ngaye kwa ya ikirie na anda totenga amatera ya infoli mwirenga atoretere tukulia lero kurwa butumanji gosoa yo atano amatingu. Chairman Edu libaganeli yao. Yes, Edu karibu sana. Oratoa maelezo nga ekwaye
ndiyachagete ekwayeye mbale ngebwate kuremanyikania omwancho omurigerio ndise TV omotebia ningo omanya guchaka oyo uri busibo ina iga kurwa esenta ya Oroboti St Paul's John II oyakuru kwa Edward Mungale Osindi chairman ya Holy Trinity Chumuya Choir aiga utole live kurwa aiga Oroboti ndis TV choir yane ya chagete 2017 yes mbaka boniga tuachagete n'abantu abake members y'abake mbarenga mwachagete chairman watotebia members y'abachagete abantu 18 naboniga muri barenga naboniga tuli side ya 40 na side ya 40 kule akira chinko bibaminto gake side ya 40 byamono sana oyo minto chairman ekwayeye igebwata abantu abanene boka gusinebwate ebigori ebike ekwayeye remix abantu abanene nabo barabange yes lakini onde bwensi onde tayo tokokani ogocha abantu tingora chabale bato join yes ande bakolimera gisukuru twatigara abantu abanene boka muyamano chairman nali kubolinga narolenga nengerete kidogo timatinga pare barabange na baka usina bange ambe nyinge na bange na ngiyeko gera bange na barabange abangina akoranga omoikobo ole direct gochiase matero muyamano sana bakaka ngebachete yes abakaka ngairende abakaka anene inkorenginga no kuligia konge yes egere bana mbabara muyamano sana asenge nchonga botambe ekwaye gutwara basubati abange usabangi nabange taliye yoka nechikwaya chinyinge abakake bakoligi mono oyo minto o chairman matrasoa asamatera ya 5 foli mukie watoletera lichukoliale efodi mwe tuakorere kotara ere namba 2 namba ibere chifoli murenga moruseti chifoli munibere to kuamerete lakini ntolenga likwenda namba 3 bwango iga yende njerere ere liko kabisa ere liko ejiete igo bwango iga ngo barangeri to na kitoko cha koyunga nje nayo bo kwende ngenje toekerire atogake asante sana chairman muyamono sana tikangenda so omoliki ngayale omoliki karibu sana baba karibu sana asenge nje ye faida yo muligilia ndise TV once bo mogusi aya ningo asamarieta nkoro Rebecca Kerubo changamka kidogo baba Rebecca changamka kidogo asamarieta bona moigura nkoro Rebecca Kerubo Rebecca na yo kongororia nge gocha kwa ngorori bono attendance ekemo attendance no kurwa okurwa besa gusokuruki muyamono sana okurwa besa amatera ya 5 amating kuruki uko bwanjete baba Rebecca kama sio sasa kura kuna ngibweka wantigambo mwalimu 1 2 3 go kama sio sasa ni sasa hivi sisi wana takatifu kutoka kanisa parokia ya Kisii. Asante sana mjamono sana Rebecca uliolendete chinsa ningo uliolendete chinsa yule ambaye uliolendete chinsa karibu sana uliolendete chinsa Marietao asenge Jeffrey Moligo ndiste hivi Marieta nengoro kumata kwamboka nyambane ninjendende timekeeper ekwayeyega oyo nyolungi wakora oyo nyoli rubono taliboniga ditumokora masoezi ndimo ngio cha wakora ekere member ya nyoli katokora masoezi yes na bongo mo discipline yake igo na moteibono goika koratika discipline ke baba discipline bongo moteiya minyoke no ni siko yana ndeirane aminyoke ako minyoka iga kora masoezi oirana arabu asogyo muguko ngakende ekige gocha kusukia seketa nalike aramento mukibo muyamono sana tikangorero yo uniform master Irene muyamono sana Marieta asenge nje faida yo muri ndise TV Marieta nengoro kwa Evelyn Kerubo Nyabio yes nigon ese kwa yeito nigon tenenete uniform imobekete namba irenga chinyinge to bwata ene chinyinge igokere full mwebwata uniform yaye mbake mechibiye yemera bunayo gochikwagora ne scarf tumie mic twaiwana igot yes
Yes. Buyamono sana asenge je uniform chingi ya kabisa. Nyumantara nda so mwalimu. Nyumantara genda so mwalimu batere mic yeye. Nyumantara genda so mwalimu. Tikatora kuna matera yu mwalimu kidogo alafu toko ina natumaye gocha sole. Torako namakwira na sole. Okotero gutangani producer yane Sultan yubobangi bakobwaterana na Abigail Nyanchama igamatera ya moko yakuna. Toyakere kura tobatebinga chairman Edward okomwa kolete saka kidogo lakini yoko na kwena mbe ya moibiri sato mpaka na mbai sana na inwe abanyane ngwaka mure kura egera tomanyanga ki ngoro kyoko mwanjete ogotero gotanga ni omorembe twende kazi. The peace of the Lord with your spirit. Hey. Nitakutendea nini Twende kazi. Namba isato hii ndio siku ndio siku namba isato ndio siku namba isato yes namba isato hii ndio siku kutokana na mitambo kidogo ayo mito sultani obangi bakubata na mess ndio chenga kuchakabale ko butani mitambo galia tosoe namba isato asenge jonga na tano ama tingu imeyo murobere wendi sa Jumapili.
aliyoifanya Bwana Mungu. Kwa furaha tuimbe, kwa mapito tucheze, tushangilie sote, tumsifu Bwana Mungu. Kwa furaha tuimbe, kwa mapito tucheze, tushangilie sote, tumsifu Bwana Mungu. Naomba Nya Maria, twende kazi eh? Hey. Haya. All right, muyamono sana. Amatera maya kabisa. Nakumana kwa ndebe gani? Kuraga nangu. 1 2 3 go. All right, kabisa. Ekeridiato. Aya Faiz, eka Julie. Muyamono sana matera buna batebi na matera maya kabisa. Barara bato bateti emitandao Facebook pesa kimukua ninkoroche gabo Ancheri Royce ninkoroche Onzaligo Edwin Machabe ninkoroche Yobes Shari sabikirito ntokoroche Wilson Kewa Osoro ntokoroche Dominic Nyabuto ntokoroche Omaturi Vincent ntokoroche Vincent Kanyaru ntokoroche Sachon Sonic Sachon Chon Kenis ntokoroche Robert Isabo Kentokoroche Pan Kantokoroche Eneri Orango Ntokoroche amashabiki kama kabisa agaenda tukutuma message wetera senjera ya Facebook Dominic Nyabuto Robert Neroyo asante sana nana batebinga tigato ya kerekura to batebinga ogotera na kwoko namba yamo namba 2 namba 3 omwalimu nchongo gocha mutuga iga ototebinga amatera yao naye werosereti gose musange tenonde gose nkwasabete obokonyi kurwasande mbiyamana moli leo ndisi TV samale tangoro kwa Dennis Yogembo mwalimu we kwaya Old Trinity yotoka leo Oroboti Center asante boniga yes igo ya matera ya anyicha loste matera ya nkoros na kombosi nande na train ajebweka tusabeti bokonyi bonde haya on na kyogo cha kwa ikira aba Kristo gosa barwani aba asensemo ya obo trainer gose obo akarokuba train akarokuba fundisha
Buna barambo bwatari chiko. Yes. Biko batokonya gatuikira na mapema na. Buno ulibwe chinsa totebya. Mapema iga. Tatanya saa 8 manto konya 10 mpaka saa 10. Jumatano na Jumamosi. Abango banyara baikira gara twa practice mapema na twakora buya. Naba yari ne bwanga bakobwata. Mbuya mono sana. Na kieko geranga matera yara maya kabisa amatera mansu nga nobomo bogereta mangana yonsi akoroki amangana yonsi ya akaba omwalimu ninki mpula nikyobwate ko cyase kwayeye gose cyase chumuye ye kwaya gose cyase center ya roboti mupangiri kyobwate asa matuko ali mutu yase kwaye yes enkora ngina tramo bye anto bwate plani amono tobe asikwa jiri chinene yes chigotoka ase Kenya tabe ama yabo agera togo ndase mege menena iga tokale bintu ne biri korekana na mona ase charity work agera togendera kokale memo ya Nyasaye okay omwalimu mbara konyora nga labda lituko lya lero kwafundishira bangao mambi gwachira kwafundishira bangao che abango kirani bale bonsi gose no bwato muchando inaye aya bara butigamba bake nambu yabale kwali akira kichinkobi anabanda mbuyamono sana oyo minto omwalimu Dennis Conrad Kindo na korolire apinya kushi na korolire yopesi yopensha Charles Luanga yopesi mbuyamono sana Robert Saboke asante sana asenge njoye chimese chimogenda takotuma gocha tiga naboigo ndagenda se chimese cha Facebook chikali chinyinge sana iko chikocha nandi chatuma chikocha chatuma lakini rende ngochirigire ndio baadaye nyuma tutaragenda saa 5 mwalimu ira nago chigabo nyuma tutaragenda saa 5 amatingu baba sukagocha omongi nandoche nge miaka yao naye sukagocha miaka yao ndoche omongi na mokong sana ligera ligali asenga jefede muri ndese TV watangoiga batebya ngo naki oyo lemeye kwaya ninki akonyora moralito gore kwana liete liaona kiokorokwa aserieta ngoro kumera ni nyakirari mele ni nyakirario Pius Moseti yo mwaka yao mbuya sana mbuya sana mbuya batebya ngo nga inki kere meye kwaya kwaya yes muna nje maita konyora na gotire magoro na bwate magoro ngwa bwate njira ngo chiesa ere nkongu kora bairi atirango ay asante sana igongo mogoko nole ase kwa yeye omogako uri narwa nere miaka ya chire kidogo omwaka ngoria asobali babere ngoria miaka ya chire kidogo nchwango gocho mwaka nayo ora kwana nyuma turagenda ya 5 amatingu imeyo mureberi bwe Emisa Jumapili omwaka asenje pete muri ndisi TV ayana kyokoro kwa Samaritan Oroboti Nyatieko oeri Oroboti sente yesere nkwana omongi no mwana ko Elizabeth Mura Kasmiri Elizabeth Mura Kasmiri kanisa nkwaire ai ngikeremeye kwaye mbone kwaya ne digere ligo jari kwaye kana chite konyo bade kwaye ne yao atebye kwaye yes wane yane kana nyarote nyangi kanisa ma mwaka kyoyo mwaka 20 mwaka 1022 mwaka 2022 nyarote nyangi 2022 no kwa nyorte maiga wane kwa ya nderete ga mpaka ganguna neje ngotiga ngakeme ukayunga kweli kayunga kweli mobekera ngo Maria agara yunga kwando triko Maria mwalimu muna murega kwando triko twana mwaka asante sana mwaka mbujamono sana mwaka nyorete nyangi kana nyorete nyangi gaiga agaterwa matera maya kabisa asego nga agateba nga takoruma iga ase ekwaya bono tugatugenda 5 amatingu ime yomuroberio Emisa Jumapili soprano mbuyamono sana ngotera kimwanje tasa matera ya 5 ngotera kimwanje tasa matera ya 5 tiakorigeli maiga indio siku okay altombu yamole asa matera 5 korokyo kumwanje te ndakutendea
tena mbuyamole. Tena mbuyamole. Ambrosi moitaba. Ngotera kimwanje tasa motera ya 5. Yeah? Yeah, kama sio sasa ni sasa hivi. Okay. Chairman, vice chairman, pesi mbuyamole. Ngorokioko mwanje te. Ngorokioko. Yeah? Maria Okay. Ngoroki mwateba. Hii ndio siku. Abanje te hiyo siku. Hii ndio siku wewe mkioko bakigoro. Baka maega. Abanje te ndio siku. Wewe mkioko bakigoro. Abanje te ndio siku. Yeah? Baka baikara site ni bora abanje te ndio siku. Hii ndio siku. Hii ndio siku. Producer yana. Mbare nkimwabe kana mako inzi. Soprano mwateba hii ndio siku. Na hata iko maega bai mokia mako igoro. Bari banje ndio siku. Mbare ngabale met. Met mbekera chikule echo. Okay, sawa. Akatera wakabere ngoro kumwateba. Enda kutendea, mbora bibanje tenda kutendea. Very good. Producer yana ngaitenga no kana tokolika chikule echo. Producer yana ngaitenga no tokolika chikule echo. Kambujamono sana. Tena mwateba. Kama sio sasa wewe mkioko bakigoro. Baka mwe kana sema mwe mkioko bakigoro. Aya. Chairman mwateba. Maria, bali Maria baka bali kana sema mwe mkioko bakigoro. Producer yana. Kurambe kirango Maria gavwo, kurambe kirango Maria, kuroro obeke indio siku. Togenderere asengencho amatera maya, amatera mansu. Anda gas. Bikira Maria, Mkombozi Yesu. Bikira Maria, tuombe kwa mwanao. Bikira Maria, Mkombozi Yesu. Bikira Maria, tuombe kwa mwanao. Asante sana. Tiango daligele chimese chindolega nga. Hai Mokogoti ni Emmanuel Tigo from Nyamataro, watching in this TV live from Nyamataro. Mokogoti mkwanele Kasimil omoika wo Oroboti kwa Kasimil gayali. Kasimil wakwani we mwaka Kasimil okwani we kapisa gaiga. Ndisi vyo motureti aloisi okari asante sana kurobo naonde Emisa Jumapili. Mokogoti mimi ni cheer trainer from Mogambi Catholic. Koboko trainer Dennis nimekuona. Dennis kwaroliwe. Mbuja mwana sana. Kurwa na omongina chen kerubo. Aya chimese chikale goche chile chane. Chen kerubo na fine kurwa kyoge eramani. Tuko pamoja hadi mwisho. Ni Rafael Onchonga St. Francis Nyange na Catholic Church imeyomoroberio ndese TV Blackman opera Oroboti niko ndani. Pongezi kwa kwaya
na Oroboti Center Opera. Asante sana Opera, mjamano sana na wapongeza waimbaji vizuri, pongezi kwa mwalimu Dennis, bwana Dennis. Nyimbo tamu kabisa, Amosi karaoke from Ogembo Parish. Asante sana. Dinon kutoka Kiru ngako tebanga apanduki omurwa wimbo hii ndiyo siku. Hii ndiyo siku nyominto Sultani Ubangi. Hii ndiyo siku wa Chori Usisilia and Kasila and Kamila number 1 Omorembe ndako tenga poi Kewaro Rangenyo Parish Catholic Church Emisa Jumapili ndesi patia mkokoti hizo ni SMS. Angalia picha ya asante sana mjamano sana Emisa Jumapili ndesi TV kutoka Kinyonzi Nyabiore live. Asante sana oyo minto producer Sultani mwana Bubangi wakubwatana Abigail Nyanchama and Metsera Omwagi. Togende asogotero ko ayatano amatingu asengenjalia choriru indio siku na number 1 wachorwa Omorembe kwasi kwako. With your spirit. Asante sana mjamano sana umongina weirire mbuyole ngakiokoro kwa Ilie tankoro kuteresa mura nikora nyagaka nikora ngaya mugako
Ona bakora kunikura. Gose Nicholas. Nikora nyaga. Oh Nikora. Asante sana. Wana ngoko mundiste sai style yeje twalikuwa ndanga ngoko mundiste mongena. Umwalimu. Ngayale. Oh Dennis. Nero ko mundiste te. Ndiyo siku twende naye. Fanya Bwana twende. Ndiyo siku. Asante sana mwalimu Dennis asega asengia kabisa. Mujamono sana. Bono asenga njoye chinsa. Chinsa chirichatikire dakika chatikire saa mochebe. Tusikonyora maya noyo minto Josephat Amisi. Nigo tokogenda asali ya 5. Buna oyo minto producer yana anyabangire gocha. Lakini tutaraji gukora oyo minto Edward chairman. Kwari gocha sedekeyemo. Kuburia biratatu kana kuburia biratatu turoro togende asenga matera maya kabisa twatunya siekere isiko asenga njo ya interview bono igokotebya bagiriria bandisi TV obwansu bomogusi ase miaka ere motu ngayoro chore ikekwaye mubwatiranete ne kamati yao abarigereria bandisi TV yes na ikakota yabariri tangani ngaye Holy Trinity chumuya kwaya yes Kurwali St. John Paul the second Oroboti. Kulingana no kuligereri kwane emiaka goso mwaka ole mutu buno oyo tokochika so munya na boko nyoranga twachira atwenene sana esenge njo kubwateranete yes no bisiane na bana kwaya very cooperative na ninaona niko na matumaini tutakuwa mbali asante muyamono sana oyo minto chairman bakwani yango babire batatu gali abandu bakwani kilse ngo chigokwania ekwaya yane kwa jumura nkwania abaraibe kanisa ya Oroboti St. Paul the second kwa jumura nkwani senator oyo moba service ya timu Kibagendi na mukwani ria semero kwa yabono yes kurwa Oroboti na abande PH yo Mugambi oito Kibagendi nere na mukwani ndese magara kwa yabono na entire team yo Mugambi asante ne chumuya ya na yons ese yabeta ya Holy Trinity chumuya kwaya na kwani people na ongo so amwane naona ali kuchikolera kwani umongi naona Rose na bana bane bonse Rose ngajali no ngakale tali daya na bana bonse no mongi no minto yes mele nyanduko buyamono sana chairman buyamono sana asenga jyo chinsa Ambrose Ningoroche Emma Ningoroche Irene Nimbaroche wate bonse pi Nimbaroche Kasimil Nimbaroche opera bakwani yango nande batebya ningo asenga jyo chinsa gana inde bakwani no ekale makarabe no mwana kwa yale yamba kwani abakristo ba kwa ya Oroboti wairebya buyamono sana na inje na abire no mogoko wetera sikwa ya Oroboti sekoligererio mwalimu none change kwa yebe getechire smart very smart ainda bagina bara abagotera buya kabisa Tangani samalieta ngoro ku Blackman opera ku Oroboti tangani tinkwe bakwiriria barali bandisi TV egetsendi geito na mbeye mukyo mugusi yes yachire ngoma ngo batengambi ya mono ngira naso mwalimu ito Joseph Mokogoti yes mwalimu uko yunga biasa asante sana motembi ya mono yes toira ngiringambi ya mono mwalimu asante sana yes chairman yaito Edward Mongari yes abonsi bina abatebiringambi ya mono yes ando mwalimu yes mwako ligasmiri umsomito onyoko yunga sana umsomito andembi ya mono buyamono sana Kasmir buyamono sana Blackman opera asante sana ogotera namba isano toire ebigeni Hallelujah.
naite otosese omogatinezi nitakwaireta ogianje tata naite otosese Asante sana namba inye Maria. Namba inye Maria. Yes. Amatera maya kabisa namba inye Maria. Yominto Sultani Obangi. Kangenda takuri kiganja. Yes, yes. Bikira Maria tuombe pamoja. Bikira Maria mkombozi Yesu. Bikira Maria tuombe pamoja. Bikira Maria mkombozi Yesu. Bikira Maria tuombe pamoja. Asante sana namba isatu nitakutendea nini? Namba inye Omurembe. Namba ibiri Omurembe. The peace of the Lord with and with your spirit.
Asante sana. Mbuya mule naende? Kuruki watigaire. Yeah? Hii ndio na mbeyemo, hii ndio siku na boigo muna togendete konyora na mbeyemo Florence Sobininko. Ndio siku na kukwarura sembeo na guikanande Jumapili ende akaritokonyora abana kwa yabande batotebya yobwate na kubwa mono banyare ko twa materabo atano amatingu kurugaiga asensemo yoroboti twalenge igonko batebya nga mbuya mono asenyencho yoko bana ntubuna twagachakite matwakolire nimantara turakora tikatube kaso monegene tokole tonyale kwenda no morembe asiriteria tata elio mwana elio mtakatifu amina
Ona bwasi tata naso mwana naso Mwoyo Mtakatifu na bwalenge kale ule bono bulabe miaka yonsi amina. Ona bwasi tata naso mwana naso Mwoyo Mtakatifu na bwalenge kale ule bono bulabe miaka yonsi amina. Byamona tata senge njo kwabera mona intu kuna twaga chagete kurasense meya roboti byamona senge njo ya matera maya byamona sana senge njo ya maligia maya tata Nyasaye tusene twensi na kubwa mona barigiti bo to ba DCTV bakare ba DCTV kura bana na bakata tata Nyasaye basesenie byamona senge njo yambura byamona se biyonse monene tusene twensi muna toko ganda Mwoyo Mtakatifu nyare kotura wetera siri mwana Yesu Kristo yamatana kugamba se miaka ne miaka yonsi asirite ya tata elio mwana Mwoyo Mtakatifu mnere botambe tata kondoko kongo mamu nangeli Joseph eliane mokogoti bye bye mpaka Jumapili ende mbuya mwana sana. DCTV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nechi semo